Mangkenye ente kalau manggil ane harus secara hormat. Ikan apa? Ane panggil ente ikan. Gitu dong ane. Udah kali ya? Lah, beres. Ada tronton bawa gabah. Woi penonton. Ane mau gibah. Kemarin majikan ane abis nerima supir baru. Nah, yang ane heran ini, setiap balik dari mana-mana nih majikan ane, itu mukanya pucet banget. Lebih pucet dah dari kain kafan. Bentar ya, ane telepon dulu. Assalamualaikum. Halo, Bol. Namanya Bolivio. Ente main ikut aja. Jadi gini, Bol, ane pengen nanya. Ente kenapa keluar dari mari? Oh, lagian sih. Ente bawa mobil tuh pelan-pelan apa? Dia tuh orangnya nggak bisa ngebut-ngebut. Oh, oke deh. Ya, ya. Oke. Ya, Assalamualaikum. Pantesan orang mantan supir mobil jenazah dipakai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jik. Kok Jik? Lah, kan itu kan majikan aneh. Jadi aneh panggilnya Jik. Yang kerenan dikit dong, Pak Bos. Bos? Apaan bos? Bosen? Bukan orang susah. Makanya ente kalau manggil aneh harus secara hormat. Ikan apa? Ane panggil ente ikan. Gitu dong ane.